Дороболорун Эге Республика сүрүн сонунун түмөн тахара сахасер информационуна берип күнүз бир аңар часта тахардын көрөгөн студия Алексей Семенов Лелебин бүгүнкү берибиттен кылгастык. Сахасерин үрдүнөн коронавирус утары хүлбетен 415 кеги ылла бүгүн филармония үлөттөрү туруттадылар. Спортсмендерге уонна уоты кыттоо сугар баарына үлөттөрү караналла саңа костюмү айдылар. Казда сыл агын берер үнайны малжағыр сколотын ерін әсілері үнерелдер. Олынны 200 күнне атыруғынан жаңа аналистері бігергенбі жон ақсана сүйіс ағыз болды. Манттан кин коракка түрден ағылдар. Мирнеге хүрбалта түген бәлетінна томпоға 10 нерін күріге ағыз кейілді бұд. Мән ханалысқа сәтті өліқымаға түрд кейі әмтәніне әбі ағыға. Нүрбаға үйіс ленскейге жорапчыға үккелі кейі коронавирус тата, алданған маға бұлыңға бүлігі, орта қалымаға оны ханалысқа бірді кейі сұтылында. Культура егетін үлеттерін хоруына қамсығын ұлтара вакциналаған салғаннар бүгін Сахасерин Сударсыны филармониятын үйнер көліні театрын, онына олыңқа театрын үлеттерігер бүгіні сарсырды 9 жастын сағылан тұрдылар. Онтын күн бәға Саха театры, Нуча театры, онына олыңқа театрдарын үлеттері вакцинаны ұлбыттара. Бүгіні жоқ көрікке олырыр сергенен сығырылыбыт поликлиникағар ұлаған. Үлеттер ғам COVID-вак ден аңды үлдіға басықытын регистрацияны аспыт спутник вы вакцина жөретін тұрттаралар. Маныға ұлар жон температурата кәмненер, бірақы күтті консультация ағалар. Итенна бастықы бүгіларын ұлан баран, аны хүлбе бір күннен екістен ұлаларын туғынан әме білселер. Культура үлеттері бәлетелерінен бүгіні ұлыкенлерге олыс ұлған солталақ, театрдар көрөтчілергер бейлерін айыр үлелерін тахараларын сағалабыттара, оны сәрге аны гастрол әме күйтер. Қолыбыра мұсыстарыңға Гусыдарсына филармония Сочиға көйіқ чәлді үйдіға концерті барықтақ, оның дұрубай сылды бұл күлчіла сол. Сахасерин филармонията культура тарелтелеритен бир бедөң тарелте. Алдана филиалы кытта беги опсайх саммыт 200 чеке. Олартон че бейін чеке бұлырын ковидтан әбетер үйлді біттар, әбетер хронической ғырылақ боланнар медат оттақтар. Олегім табыланны біт сүстен тақса кеге планова бүйінеттен ұла прививканы ұлықтақтар. Онтан Сахасерин үрдінен коронавирус утары вакцинаны ұлы барулыстарға баратура ропсая хүлбетін 415 кей вакцинацияны аста. Мантан бүтехік суққаға тұрынчағы сүйсетті 10 дозаны тұрордылар. Ропсая қартынан ұлан көрер әбіт боллаққа. Жокускай көрікка әтті тұрынча 9 сүйсетті. Нерінгелігі тұрынчекке алдан ұрайынығар ағы сүстердің бүлігі 716 кей бүгінілі. Онтан түхедағыны вакцина тірер ділібітін үрдінен бұлыңға, алыра қылымаға өліңі, үйе жаңыға вакцина тұратырақшы олыс ағаяқ дейін әділілер. Жокускайға ас өл қачыстыватын бір-бір кәлер тұтылға суақ анал лаборатория арылығыттан ағылық продукция қачыстыватын білер. Тұрғытан көрі судырғы болды. Бұл тәрілтаға пертіметелілер оңыран тағары продукциялары қашысыватын кілгіз кәмегер бұғаттаран туғанна документы электронны көріңінен әбетір кумағынан ұлықтарын сөп. Лаборатория анығы ғаурудованията бары иддебілге толыры петтір, маны сәрге анал үліғеттер тәрілтаға сұққа тиян контролыр, бәрбекелер, итені дезинфекциялыр өлені ұтықтарын сөп. Биолаборатория ведет санитарно-бактериологический контроль пищевых продуктов тенге бревеккелир. Он на урбаник тар били он рантара продукция ларн тюхевекке тюхесепке растем он ролларн он бревеккелир. Окей, но на общее микробное число тенге короллер. То количество бактерий группы кишечных палочек тенге стафилококка он на бактерии рода протеус тенге коробить. Кебе мастағы бүхілігі 619 нәхіленелі қолықтақтыр сүрінден тұғы айстуатынан жарықтанан доқуат ақсылар. Бұйылғы кісі қайдық ағын ерін кәлір сүретке. Кебеі ұлуғын мастағыр тұғы айстуатынан жарықтанар жон жыл ұрайуғар қаға соттырын ағын алар. Бұйыл сылғығы қағаңы тағырды ұстық күхін болан ағылыққа әрдек елбіттер. Он мне там кайкал турбу полон. Вот это вот, вот я. Он на кайкал кран турбу полон. Кончарю мета. Он мне там. Эдер сейчас лгал. Ракан кастик кадле была.
Билигин үт эт туттаран доқу тақсыбат кыхыңы кәнге тыйқа хастыбатын үлеттере қаз бир солқубайы аттаран, оту кемегер тиеттерен сылғыны сүйіні көққа әтенге үктеннерер соргу тұруралар. Парасковия Татаринова, Александр Савинов, Сақа телевидениете, Татта, Кебеи. Эксалла бүгі мәгілі әттері бағарын айдар, оны спорынан зұтым нақты жарыстанар жан өйді ақтаң әзден аттақ анал көсімін асыл жақтыра. Бұл оққа бүгәтші туғалақ наукаға соның келдеріне Қотығылы Өлінге Федеральный университет аспирана Захар Евсеев табылар. Кені балтара асылла ата ұлсан білігін бір егін дерен әтен өретер, өйді көсімі графенден наны материалтан оңырықта. Оны көттіғанна қолы бұры спортсмен әртілі асыл жаққандық бұл түгін еңгейден сетә жарыпта абатаған әбетер бағарынек оты ұмылары сыл жән бәйтін дұрубетін тұрғын қанын баттағанын шырағын тәбейтін әтін қанын температуратын біленшіп. Анал көстім датчикта ағынан баран ол краска күрдіқ таңасқа бейілі біт болықта. Ол күрдіқ әдәрсін тияті оксид графенға азот атамларын әбән берін таңасқа төхесістарын үрітар анарар. Джинганок датчик тарта бәлера по отдельности баллар дию күдік болады. Он таңызға кәтетті қаты ұзы дүх таңыз болар. Табелеген отдельный маннық кітаны қатты қаджыр дию күдік. Он там болады бігі проект бұттуғы сразы таңыз егер бәті қаджыр дию күдік. Красқанын ұсыздыр. Он ол красқаты бәті ұнық бұртын білен көрі қаджыр дию күдік. Он ол красқаты қар тұғы бар датчик тар барта баллар ол тұғы. Влажность кейін адағаны, температурда кейін адағаны, ол хевесті әрантыналыра енде өкіндік. Чинчи этабы қарғыдыр. Онтан ота чинчи витшөйдік бардағана, теория от ғатаннағана, тонтан дальше қайда өт патын ұланды, қаянды, олыққа бар келдер еқпетті. Намылығығар екі түбәлтаға қолобына жылы тәрелінна, намна прокуратура үлбе бір састақ әдір күсі ору статиетінан жылы тәрен сұққа үтті. Қолобына жылы материалынан бұрыддана атчы күс, білер күгіттен банковскай карттатын қара күйінен ұлбыт, онына карта пин кодын әтерігер мұжы бұд. Әмсіғалі атчы күттанан әтен бербет, картаны бағалабыт күс ол күн қарчыны ұғаты ғытытты бұд. Екіс түбәлтаға екі әркігі бұрыдға тардылынна, селесе бұғар бұтынан сылғы өрі от күретін алжатан кейлен бұрыдан ашылардтан бейдестерін отын си туралларын көр біттер. Күгір бұт омынларғар тұта бей сылғыны саңнанытан өлір біттер, онына шүбәліхен баран әте үлләсті біттер. Қорымны уапса сумата әттуін түйінші солқобайға тәңнесті ден намна прокуратура етінерер. Әдір күз жылаты сұқы көрілінне, су турағының сүй салқты ончас көйелен өлі ананны. Бірігәбі күйгер керелік. Экіз түбәлті намылуын бір коронелегір тағысты. Селестеке мегер орылу от әт қайынгар тіксерелінне. Бұрдынатшылар жайылар Российская Федерация Холобны кодексатын сүз бионағыс ыстатыетін экіз чағынан сөйнығылынны, жайыла намылуын районнағы сұтығыр барды. Жәжен үйнәйі ағын қаздағыны сыл бұстала соқылды. Маннық Сан Андре сортағы үйнәйі расадытын Новосибирскайттан қаңалы сұлғын малжағар нәхелегін орта осколата сақастан ұлан, опсы бүгінікке ұстуғаны аспыт күйін оларпыта. Жәнені көрі істей өрінәшілер үйлерін үйінен ағар ол күрдік расадыны ағаз борғы олардың бастықы ағын 90-ні үйге қомай бұттыра. Білігін жәжен 2 сүйінітін бүкіндерге сетерді. Онтан серге үйнер продукцияны Олық тоқтырғы батараллар. Көрімдің қарайытын күйін оғылыр бағалар әті, онтын бұл келінге береме, бұл апстай әйт оқ дөйдір дүнен болы тұрыр, үйірі карантинынан әвәстен, он беге бәбіт көрдімін қарайды біз. Үшөйтік үйінен бардағына, беге бұл мантықтығын бұламыт болдағына, өсті үйәреттен әлбәтен еқпетін бағарабыд. Онына оғылырғы наушынай үлелері құрыядыға жүбәйт кема болуы демет сағалатылыды.
Сахасырын артика энергер кәлер күннерге сөкіндіға 29 метр түрген нақтыл түйірі күтілдер. Бұтығынан күні жылы кәтән көрер мете сұлыспа екуте жүрбет өткін алға егінерді. Синоптиктар әтелерінен олуңы 340 күннергер республика бағайыр өттігер кралан қардыға қотугергімтіға әмие қар күтілдер. Онтон қотугылу үліңі басқа 9-14 метр түрген нақтыл түйі температура түйінен 35-4 градусты мне, күнігін 31-36 градусқа дейе. Кин илин вона арга улустарга түйнен түрден үстен түрден аз градуска тие температура халбаңны күнігін 39 түрден үш болу. Нюрба коротыгар олары Темир Уға Иван Савинов саха бұхағын оңырын интернет нөңе бейтін оңықтарын таз дөйдіге тие атылыр. Эдер Темир Уға білген кулын тұтарға дері тие сақаған қомиян доғырын кітары үлі үйегер сылдар. Иван Савинов темирінен жарықтан бұта 2 сыл бол бұд бұлырын доғытторың үләлейір тәлілтерін көмелерінен мастерскай тұттан 10-ны үләлей қамсығыларыр. Мастерскайға өрін әтші доғырын қатары 2-е болын үләлейілдер. Қаз бейді хақасқа тұспал сан санааларын уыран тұран 2-3 күні егерін ұралылыр. Кәндікінен нүрба ұғының ұқтырын таздайдуға хақастыр болылар. Америкаттан, Польшаттан, Латвияттан тия сақастылар. Кемен бол бұта болды да, ағалдыр кемен деп бұрды. Әміз кәтші ол, ұғанан кейрен бар бұты. Икке интернет мағынларға бар бұн. Оны үріндән білі, сөйсейте білі, тұқ, инстаграм, страниц, арбойшы тәден салақ бұн. Оны үріндән кейрен қайылдыр, хақастылдыр, томықтар. Оны керегер қағыда үттім, та хақастылдыр. Тұқолы бір бола олымықтар бола білі, қағыстандағын болдыр деп құрттық. Темир ұстары бәр түмсүйіләк жон. Иван Савинов сата ұстарын түмсүйтін күттігілаға. Үләға болуын, ұстыққа болуын бірге тұтыс бұтынан сылжалар. Ұстық болы ғынжаға кербіттерге күтары көмеғі кәләлілер. Күхін болуына бұлға тұваритін лотереяден ұңырып бұт. Хата ұстарын күтті Ариан Афанасиев, оның Андрей Афанасиев болан бұт. Алта хастағы көрек үзгі. Көме ұңырып бұ خاص بیدی بله بیدی آنها هم بالا بور باس قاول لاتریگانی پت و نال کی با خاتشان بارتن آل کیس که پروت تابتی بود. Әдір ұз кейіні өйен доғыттыра үләлейір тәрілтеті етеніне бір егеғі сылжар урбаниттара күйіс көмі болалар. Иван Савина фенлекетін бәйлерінің оқықтарын күйіске кейін әгеғата харар бағала ақмана сетігерге оңырар бұхықтарын мұңғытур үшігай қачыстыға тиердер сыл сұрықтыр орындар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат Ревидинеті, Нюрба. Соның мүтетінде көрсіқ қадері.